Kini si Grace nga niya karon din. Dawaton ba nimo siya ang imong asawa sumala sa lagda sa tunahan Santa Iglesia? Akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, uyon na ko. Dawaton ba siya nga imong asawa? Oo, akong dawaton. Hi there, Grace. Congratulations, and I'm so happy for you. I hope you live your married life together with Kuya Eden, with God as the center of your marriage journey. So, it's on Bayan No More, and cheers to Mrs. Castro. Wa pa. Ato sa tagaan sa masipang patpat. Ed, dawata kung unsa si Grace. Mabito to'y tumong atong sa akong interview. Pasabot nga imo siyang dawaton, unsaw kinsa siya. So dawata si Grace, dili lang ang iyang kagwapa, dili lang ang iyang mga maayong batasan, kundi ang iya pong magkahuyangan siyang kinabuhi. Grace, dawata pud si Ed, dili ang iyang kagwapo, dili ang iyang kabuutan, kundi ang iyang kinatibukan. So mauna ang kaminyoon. Look at the stars high above. It was over 4 years, but I vividly remember the first time I saw your face. I don't know exactly what I felt that time. All I know is that you made my heart smile. Into the future. Samtang na sila sa training, kinidi si Ed, murag na ni gamay nga pagbati ni Grace. Doesn't make sense. So why should we Wish you have a full of love and a happy marriage to your life. Congratulations, bro. Bro, salamat. take Ang kaminyoon, mao ang pagtahan sa mga galingon o pagdawat. Dili lang karong adlaw, kundi sa tanang higayon sa inyong kinabuhi. sense? So why should we stay? Pero, bisagi nga to, there was something about you that stood out. Hindi ko pa alam noon, pero ikaw na pala yun. Ikaw na pala magiging mundo ko. As my favorite singers on his lyrics said, "You are the best thing that's ever been Once mine." in a lifetime. It doesn't make sense. So why should we stay? So ang trabaho sa mga military, mao ang pagbuhat o ikaayos sa nasod o pagpanalipod sa nasod. Karon Ed o Grace, dili lang ang nasod ang inyong panalipdan, Once in kundili karon inyo pong panalipdan ang inyong kaminyoon. So kung karong adlaw, imong ihatag imong kagalingon sa imong paris, ug imo pud siyang dawaton, so dili kini mao ikatapusan sa kaminyoon. Kung dili ang tinud-anay nga kaminyoon,
kanang magsugod na mo sa inyong kinabuhing minyo hangtod sa hangtod. I choose you for today, for every ordinary day that follows, and for all the years to come. I love you more than words can fully say, and I vow to show it with my life. So ang isimbuluhan niya ng kasal, nining kasal nga itong gihimo, nga sa matag adlaw sa inyong kinabuhi, muhatag ka sa imong kagalingon, ug imong pong dawaton imong pares kada adlaw. So muna gisimbuluhan anang paghatag sa imong kagalingon, ug pagdawat niya karong adlaw. As long as you are with me, I don't care where we go. As long as you are Forever your soldier, forever your partner, forever your husband, and I am forever proud to be yours.